Tee kuulake, meie vaatame. Aga kõik mis me kuulete, see kõik läheb ka peale. Just täpselt. No, Illar. No see Illar taha seista. Nii. Yes. Me ei saa plaadi peale ta, siis saame kasetti peale. Me saame mõlemad. Tegelikult, kui sa on nüüd ausalt ütleksin sulle, siis me saaks plaadile ka panna selle. Kellele saame ta? Mikrofoni, kui sa vastu pead. Sina või? Aga kuidas sa kavad siuks plaadi peale panna? Mitte praegu? Praegu saa. No siis sa pead nagu ette poole tulema siin poole. Tule mikropoolele ette poole. Saad jah? Nii saad jah? Nii saab. Okei. Saab ikka. Nii. Ja praegu läheb kõik kassetile juba. Vaikselt siis. Ja just. Alustame selle laga või, see on liiga kiire. Ja mis peal see on? 18. Laulame number 10 siis. Mitte 10 ei laula. Mitte 10 lugu ei ole vaid. Nüüd tuleb. Plaat number 10. Sul on nagu talvasid vikri jagava. Ma vaatad sinna siin. Ei näe talvasid. Vaan mikrofoni. Vaan mikrofoni. Oota, kes läheb mikrofoni? Siin tuleb just seda. Ei saa allapoole ka lasta, et sa oled liiga madalal, aga vaat ei ole. Ja just. Eks siis kuidagi ikka paistavad siit välja. Jah. Mina pääsen, ei mitte mina pääsen, vaid mina... Tassike teed. Just täpselt. Ära pinista! Päevad õhtud ajooja ja selgeks kui taevaga lööb sa kuuendanga turjale kooma ja vanda ööb Kiirus ja kohkusel tunnil, nii lauramas Tassike teed. Nii nagu saaduse sunnil, hargnes me teed. Tassike teed ja siis saavus vaikus, räägid õkkõid meie jutud sai. Tallinne silmades valgeid paitsid. Sai adun viimane Tassike teed. Tassike teed ja siis saabus vaikus. Nägidud kõik mõjutud sai. Tarline silmades palgeid vaitsid. Sai adun viimane Tassike teed. Meenutan veel. Päike ja mulle mu kaaslaseks kuu on lihtne või lisa nii näise kaudus nii suur ei kaeba ma kellegi varu sest jääb ka midagi suur nii et kergel teid aru on kergel uur Tiedän saavus vaikus, niitõõd kõik me jutud sai. Kümme silmades valgeid vaitsi, joodud niimane Tassike teed. Tiedän saavus vaikus, niitõõd kõik me jutud sai.
siin vaadet saa sai olnud viimane Tassike Teede. Meenutan veel. Saabus vaikus, kõik me ju tuutäin. Tänud ütlesin viimades, tuud viimane Tassike Teede. Tassike Teede, saabus vaikus, tänud kõik me ju tuutäin. Tänud ütlesin viimades, ja tuud viimane Tassike Teede. Tassike Teede ja saabus vaikus, tänud kõik me ju tuutäin. Tõrlime silmades laulis ainsin, ja tuud viimane Tassike Teede. Tassike Teede ja saabus vaikus, tänud kõik me ju tuutäin. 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 Tänud kõik me Nii, kell on juba pool seits. Laseme siis veel ära loo. Jah, ühe loo veel. Jah. Kõik on minimaalselt. Jah. Võibolla on isegi parem. Ongi. Teeme siis selle... Mis on see? Ja sina taas, mida teie kokku lepite? Kas siit või kuski põhjad? Võtame siit samast. Võtame Võrjala jaajaga. Või mida on? Mis meil veel siit on? Saks on. Ta on kiire. See on kiire liiga. Need on ka pöörad. Kumbe rahvas. See on ka kiire. See on ka kiire. Lähme siis teise plaadi peale, jah. Oleme älid, kiki lipsu või? Mõnevad on ühe plaadi peale, jah. Jah. Aga ühe saab polida. Ma arvan, et siis teeme Alice'i. Jah, teeme Alice'i siis. Alice on nii lemmik lugu. Jah. See on salvestus, mis te kuulete. Helisalvestus. Just täpselt. Toru.ee. Reklaam. Toru.ee. Tuleb, kuidas tuleb. Vaatame. Just täpselt. Karaoke on karaoke. Nii kohedeks. Jah. Just. Alice, kus oled Alice? Alice on siin. Alice tuleb kohe. Sõnakna all olnud päev, nii kui juud tuttavad näen. See on Alice. Pettavad silma või tõsi on see, täisal pakidu kohver ja keep. Oleks pead juub ja etab siis tšau opune. Sest palju, mis määravad on saab, on see saadus, et saab lahkuda. Kõigi palju aastat on juhnud naabriks Alice.
Sali, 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 sali